В Национальной библиотеке презентовали новую книгу литературоведа и критика Руслана Кабба «Сергей Квициния. Жизнь и творчество». Поводом стала и другая дата. В этом году автор отмечает 90-летие. На встречу собрались родные Руслана Кабба и Сергея Квициния, коллеги, друзья, общественные деятели и студенты АГУ. Здесь говорили о вкладе обоих, исследователя и писателя, в абхазскую литературу. Руслан Хонеи-иԥа имҽхак даараӡа иҭбаауп, иагьҵаулоуп. Ҳаԥсуа доуҳа амаҵ азызуа арӷьажәҩа шырҳәо еиԥш, иахьа уажәраанӡагьы икалам нышьҭамҵаӡакәа аҩра, аҭҵаара аус даҿуп. Ари ҳазшаз иҟнытә иаҭәашьоу акоуп, хымԥада. Уи иқәраҿы ус ашәҟәқәа ҭыжьуа, абри анаҩсан даҽакгьы азырхиара даҿуп. Ари мацара иҳанаҳәо шәара шәазхәыц. Юбиляр не смог лично присутствовать, но гости услышали фрагмент интервью, записанный журналистом Джамбулом Чхапелиа специально к 90-летию Руслана Кабба. Сара иарбан шәҟәызаалакгьы, иарбан ҩымҭазаалакгьы, дарбан шәҟәызаалакгьы, игәаласалабо, амни дзыԥсоу ахәыҷоуп исҳәарц исҭаху, амниоуп аԥхьаҩ исырдырц исҭаху, убриоуп ҳмилаҭ алитература адоуҳа ламазрақәа ируакы ҟазҵо, абри зегьы классикны, зегьы изыҟалаҵома, ажәлар ашәҟәыҩҩцәа рыхшыҩлацәа иҟаларц азы убриоуп амилаҭ литература ҟазҵо. Сара уи иарбан ԥсуа шәҟәызаалакгьы иҩымҭа санаԥхьо абзиа збар сҭахуп. Агха збаргьы сацәӡам, агхагьы сҳәап, еибахӡа иҟоуп. Еилыскаауа исымам, агьырахь зегь раԥхьа абни абзырӡы убри ауп исҳәарц исҭаху. Аҵәалха акритикаӡам. Руслан Кабба — литературовед, критик, публицист, заслуженный деятель науки Абхазии, лауреат Государственной премии имени Дмитрия Гулия, автор более 30 книг и свыше 200 статей. Почётный профессор Абхазского госуниверситета, он воспитал целое поколение писателей, сегодня работающих на абхазском языке. Шьҭа 60 шықәса раҟара ҵуеит аԥсуа культура, аԥсуа литература аус азиуеижьҭеи. Абра итәоу аӡәаӡәала ҩыџьа-хҩы-шәыда, аӡәаӡәала аԥсуа филологиаҿы аҵара зимырҵаз истудентцәаны аӡәгьы шәыҟаӡам. Уи ҳара ҳзыҳәа игәадуроуп. Аиаша шәасҳәоит, иахьа иара иеиԥш аԥсуа литература здыруа, алитературатә ҭоурых ҭызҵаахьоу, инапкымҭа иахьа ҳҿар иахьырҵо, ҳҿар иахьрызнеигаз даара игәадуроуп. Абри аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, акорифеицәа ҳамаз иԥсхьоу, иахьа абраҟа итәоу шәызынтәык, ари дызхымцәажәац, шәыхьӡала имҩаԥсы акгьы ыҟам. Иара ибзиараҭаны, иаргьы ихәыҷқәагьы, имаҭацәагьы Анцәа ирыциҵаат, Анцәа ациарҳәоит. Новая книга посвящена жизни и творчеству Сергея Квициния, прозаика, который ушёл от нас на 92-м году жизни в 2018 году, и чьи произведения открывают читателю жизнь абхазской деревни, её традиции и нравы. Его сборники рассказов и роман «Набжоуские события» отразили судьбы людей в мирное и в военное время. Сергеи Кәыҵниа сара сзыҳәан иҷыдоу шәҟәыҩҩуп. Иҷыдоу уаҩуп, специалистын, избанзар, Сергеи инапы зхысыз, Сергеи Андреи-иԥа инапы зхысыз аусумҭа улақәа хҩаны иудукылар ауан аҭыжьра азыҳәан. Ииашаҵәҟьаны, ҳаԥсуа прозаҿ еиҳараӡакгьы аибашьра иазку ароманқәа раԥхьа иҳаргыло рҿы исыԥхьаӡоит сара аибашьра иазку ироман «Набжьоутәи ахҭысқәа». Абри ашәҟәы иамԥхьац, хымԥада, иԥшааны шәаԥхьар сҭахуп. Книга Руслана Кабба соединяет биографию и литературный анализ, показывая масштаб личности Сергея Квициния и значение его творчества. Презентация стала не только литературным событием, но и встречей поколений, объединившей тех, кто бережно хранит и развивает абхазскую культуру. Заур Кварчиа, Абаза ТВ.